Stortini guardate un po' chi vi ha portato sul canale Bella! Che facciamo oggi bro? Bella bro! Andiamo a spaccare un po' i culetti a qualcuno? Sei pronto? Ci sto! Una bella coppia abusiva? Sto appena ricevuta la richiesta da Storto ma fin troppo Non ho capito Uno praticamente mi ha mandato la richiesta e si chiama Storto ma fin troppo Ma su Fortnite la richiesta d'amicizia? Sì su Fortnite Duo? Vai accetta la richiesta Accetta Accetta la richiesta del tempo Poi vabbè è successo Dai vai aggiungiamolo Storto ma fin troppo Che è? Storto ma fin troppo Carino e simpatico il ragazzo L'ho accettato eh L'ho accettato Vai invita Vediamo un po' Vediamo un po' Invita invita Sicuramente sarà un fan piccolo un bambino Che vuole attenzioni Ok E il lobby Ok Vai l'invita Ma è successo pure a me un sacco di volte eh Ciao Ciao stronzo ma non troppo Ma che Ma che No va bene Neanche il coraggio di far sentire la voce originale Ma chi sei bro? Sono un personaggio molto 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 famoso Sì dai Non farti figo dai Fammi sentire la tua vera voce dai Ma perché poi Entra con questa voce Sarà qualche troll Storto di qualche Sicuro Allora provo a battermi Se ci riesci Prova a batterti Ma lui? Ma storto? Ma certo Ok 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 Ho un'idea Ho un'idea fantastica Vai Non gioco Faccio il commentatore come faccio sul mio canale No Ma tu fate uno versus uno Dai dai Vediamo Vediamo un po' C'è pure la skin da nabbo Sarai un nabbetto Non è la skin da nabbo Ti batto pure io L'account nuovo bro Guarda dal livello 2 Non è neanche il pass È stato creato apposto Sarà qualcuno che conosci Quindi Attenzione Attenta a come gioca Così capisci se è qualcuno che conosci Dai andiamo Vai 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 Ok 3 2 1 Let's go Che vinca il Bro parti Ah la vedo tosta La vedo tosta Osserviamo sorto ma non troppo Da pad? Sì Buttà giù Buttà giù Buttà giù Ti ha distrutto bro Pezzo di fango che non è altro Bro ti ha distrutto Questo pezzo di fango Che hai detto te Cos'è che c'hai? L'altro Vai 3 2 1 Let's go Dai una impegna di coso qua Non schia Un impegna Ti voglio vedere quanto sei veloce Ma che è? Ma che è sto schifo? No veramente No va bene Ho 125 click Ecco perché ho visto raggare Parca varca 220 in test L'ha fatto Che fortuna L'avevo intato No che fortuna No comunque non è niente di che è Sì dai Ascolta adesso facciamo così Chiamo uno del mio team Facciamo un bel box fight Ah ok Chiamo uno del tuo team Box fight Chiamo uno del tuo team bro? Sì sì E che fai? Lo fa lo sfida lui? Cosa? No no Anche io voglio giocare Voglio Voglio ammazzarlo questo qua Perché in creativa io non sono bravo Eh? Come facciamo? Due contro uno Devo giocare io Vai te con questo qua Dai facciamo così No no con stronzo Devo andare Dai dai Ok siamo pronti? Mai devo stare con questo Seriamente Mi spiace veramente per questa cosa Non lo so Ragazzi è arrivato comunque giochetto Io gli metto i bastoni tra le ruote Storto Mi dispiace No No Diego Vabbè Finché mi ammazzi te Mi va bene L'importante è che non mi ammazzi quel nobbo Ma siete troppo starti mamma E' un disabile di merda Poi un disabile di merda Oh zio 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 Oh bro Ma sei una testa di Guarda Guarda Ma è proprio schifo mamma io Ma va che gara Ma è pure il calare morente Mamma io Sì sì Vabbè questo è il Guarda sei fortunato che sono freddo Va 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 Ma lo sta a piccola Fatto Godo Godo Bella zio Godo Vai storto Gli ho tolto 100 Bravo Ma l'importante è che vai atterrato Dai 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 Continua a insultare Ti ho tolto pure 100 Dai Continua a insultare Vai Sei bravo Ti senti grande No volevo restarlo Ma ti senti grande Mamma mia che schifo che fai Sta proprio schifo Ti sente grande il nostro amico Io voglio veramente sapere chi sei Te lo giuro Ma che devi sapere Devi sapere Stai zitto stronzo Ma io dico vi sentite grandi dietro a me Eh bro Io mi sento grande Pure più grande di te Si Almeno Almeno io ho scelto 200 Ma che dice questo Ma che ne so Ma che ne so bro No no Ho messo la scala storta Ma non troppo Muori pezzo di fango Muori Ok ragazzi Muori pezzo di fango Muori pezzo di fango Muori pezzo di fango No Muori tu L'importante è che sei morto te Nabbo Nabbo Ricordo di solo una cosa Nabbo Nabbo Ritira Ti sei fatto ammazzare da un disabile Poi mi dici di disabile E' stato ammazzato Poveraccio Mi ha vergogna Bro ma quanti anni hai? 5? Meglio per te che non parla Ma che 5 Non ne ha manco 12 Mi devo dare c'è troppo Muori Nabbo Muori Nabbo Che schifo Muori Nabbo Muori Nabbo Muori Nabbo Muori Muori Bigolo Muori Muori che ti ho massacrato Ti fai battere da me Che ho le manine storte E gioco a malapena A malapena Dai Sei scarto No way No l'ho fatto Gli ho fatto 76 Dai che ti spammano Ma no Ma pensate Sul piede Vai Joe Vai Joe Sul piede Vabbè Ah però Ma prende tutti i muri È impossibile Bravo Sto stronzo Ma stai zitto Oh ma la finisci di insultare Allora io ti voglio Se la dire una cosa Puoi essere forte quanto vuoi In gioco Ma devi avere rispetto Per le persone Ok Soprattutto per le persone Che non conosci Perché non sono tuo fratello E quindi Devi stare zitto Ok Capito Non lo risponde Posso dirti Sai cos'è Che sei un disabile Di un merda Lo rimane Sì Bravo Bravo Ah ma è andato a giocare Zio Mi senti forte Dimmi se ti senti forte Sono forte È una cosa diversa Ok Bro Lo faccio sfidare con uno del mio team Bravo Ti giuro ci divertiamo Muori Mi dispiace È sorto fin troppo Guarda Sorto fin troppo È qua la mia storia Ma mi ha sospito che c'hai Purtroppo Essendo che sei un disabile di merda Eh C'è una rabbia Le scuse dai bro Le scuse Le scuse Ma stai zitto Sei uno scazzo Ma stai zitto Ti vuoi rispidare con il mio team Ma posso sfidare pure due persone Allora Allora bro Sai una cosa Io ti voglio dire anche questa cosa Io Ho registrato questa partita Ho registrato Cosa hai detto Perché sei veramente una persona ignorante E tutti lo devono veramente sapere È facile nascondersi dietro a un computer Dai ma adesso ci pensa Diego Vai vai Ci penso io tranquillo Guarda neanche mi ci spreco Ragazzi Tutti sul canale Forza Dai tutti sul canale Ti dico a vedere Cosa li combina Vediamo vediamo Eu Guarda neanco